Kia ora mai anō. Nā, koinei te wiki o ngā rangatahi e whakanui ana puta noa i Aotearoa. Heoi, he kaupapa hei whakatairanga ake i ngā mahi nui me ngā koha nui a ngā rangatahi ki ō rātou hapori. Ā, ka akiakihia rātou kia oti i a rātou he mahi toi, he aha atu rānei hei whakanui i te kaupapa o te wiki. Tokoono ngā rangatahi Māori e whakatū ana i wā rātou mahi toi ki roto o Tāmaki Makaurau hei tautoko i te wiki nei. I kōrero a Muriwai Hei ki te tokorua o rātou me te rongo ake i tō rāua hihiri mō te wiki e kainamu mai nei. Koinei ētahi o ngā mahi toi mokotahi nā ēnei rangatahi Māori. He hononga me kī, ā, mō tōku whakapapa ki aku mahi, ā, me tērā āhuatanga o aku whānau, ā, me aku tīpuna. Hei tā te tokorua nei, i tino āwhina ā rāua mahi toi i te taha hinengaro i te wā o te noho taratahi, noho rāhui. Ko te tūmanako a te tokorua nei, ka aro ngā rangatahi ki te taha hinengaro hei tēnei wiki mātātahi. I āhua pēhi te wairua i roto i tērā o ngā āhuatanga, engari mā te hono tahi ki ngā hoa, mā runga i te ipurangi, mā runga i te Zui, i whai oranga i roto i tērā o ngā āhuatanga. In terms of taha hinengaro, I think, yeah, for me it's a point of, it's a vision, it's a point to work towards, it's a point to also like reach back or try to find like lines of descent to follow to your tūpuna, and that only just strengthens ways that you are in the world or your place in the world. He whakaaturanga tēnei e tuitui i te rangatahi me te toi. Nā tētahi tira wahine Māori i whakatū. When we put this show together, we were thinking about when we were in the Pākehā art schools. We wanted a show like this, like we would have loved to have had a show like this and to see young wahine working together and what that can look like. So I think we hope that that's also what rangatahi can see when they come into the show, but also when they hopefully just see us working. Hei tā Atareta, ko āna mahi toi e tohu nei i tōna tuakiritanga hei wahine Māori. Tōku whakapapa ki tōku ahurea, ki tōku reo, me ngā kōrero tuku iho o tōku whānau, o tōku iwi. E para nei i te ara o te ao toi i tēnei reanga, kia mahia ai te āpōpō. Muriwai hei Te Karere.